Iya, tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu, aku datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku. Au ngambi kita enda mindah ari ruai nya. Ngambi kita semampai ngentak dia lalu betampung meh rumah kitai awak ke panjai. Awak ke tegap. Nya kebuah aku tenggai enda datai. Tang enti bisi utai ke nanggul berat amat nalah diseliahka. Aa. Kati ku enggau iya? Tang agi ke begetu. Agi aku ke nyau nyadi rockers tu nyawa nyau ruk-ruk baka Ramli Sarip tu agi datai aku. Sagi tu ulih dinga kita. Nepia kita. Em. Nyadi ngambi kena entu mayuh muai peluang. Aku ka nerus enggau cherita ke ka dikenatai ngagai kita ke lemai tu. Nyadi sekali tu aku ka nampung ke kita cherita Jabong ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu deleka ka aku naka bala sida iya ke mulai kediri udah sida iya ke ngambi lanjut iya ke ditaban ke gura suba. Sida tu agi ba rantau jalai tang maya nya sida iya udah nemu sapa orang ke ulih ngambi lanjut ari meligai gura suba. Uhh laban lanjut nya empu ke madah kenu ko Payang endang sigi lumpuh nya laban iya meda siko nya ke nyaga iya lebuh maya sida ke pulai bepantap suba. Tang meh laban lanjut tu enda nitih ke penemu apai iya endang penemu lurus. Sapa orang ke ulih ngambi ngidupka iya taja pia nemu lumpuh nya jauh biak ari jabung tang enda mia madah siko nya laban amat ukai iya. Kenu ko. Nyo nama deh pia meh enti baka nya pulai ila kitai berandau ku utai nya pia deh ko payang. Nyadi tu ba rantau jalai berumban kitai. Pia deh ko Payang. Nyadi maya nya Jabong nadai nyaut jaku sida bekenang ka ngasuh sapa ke ulih naban ke iya jadi enggau anak iya nya. Nadai Jabong nyaut jaku nya. Enda iya ibuh ke jaku ke munyi nya. Iya semina madah ke ngerumban pulai enggai ke orang ke derumah balat enda Irau ati ke kitai nyadi iya sanggup ngema lanjut nya pulai. Amat ah iya lanjut nya dema ke dulu ri tu dema iya meh lanjut nya. Nya meh sida nyu bisi nganti ba seduai nganti sida ke datai nyu lemai hari bejalai seduai tengah hari. Ha nyadi kenu ko cherita sekali tu tedema iya pulai baka nya ga tang enda berasai. Sida lalu datai derumah. Nya datai ba pendai deh baru Jabong ngengkah ke lanjut. Laban sebedau datai dia nang sigi udah nanti dulu bala raban ke bukai. Nyadi meda baka nya sida lalu ngangau niki madah kediri udah. Kira bulih meh ngiga lanjut mujur ulih bai sida iya pulai pia deh ko. Nyadi sida niki utai ke ulih sida iya pan lalu disambut orang. Mayuh utai ulih sida tu. Nya nyadi maya nya kenu ko bini tudah payang simbah tak enda entu kiruh ke nyambut antu pala iya. Iya kiruh ke anak iya ke baru ulih taban ke sida iya pulai. Kenu ko. Gaga amat iya. Laban anak iya nya sigi disadang mati tang ulih dibai pulai. Nyadi iya nanya, Endo, sapa orang ke ulih ngambi dek suba deh? Iya ke ngidup ke dek, nyelamat ke dek ari ke tangkap musuh. Jabung indai. Pia deh ko iya. Au Jabung. Pia deh ko iya. Ko Simah nyaut. Tudah lanjut. Nya lama deh. Udah sida terenah dia magang-magang. Kenu ko. Utai ke ulih sida iya bisi menya udah de intu udah salai semua. Nyadi nyau tiga hari meh pengudah sida ke datai nya baru sida tu tadi lalu bepadah ke orang. Ingat kita, Jabong tu ukai orang rumah kachung nya. Nyadi ba rumah kachung nya gaga amat ati, gaga magang ati orang dia. Laban anak Payang enggau Simbah ke nama Lanyut ulih dami pulai. Nyadi orang ke ba rumah Lichung tu rumah sida Jabong. Ba rumah Lichung tu kenu ko tak enda mukai-mukai ninga sida tak bisi orang ngangau munyi kena tau enda jampat enda kangau padah ngasuh datai ngagai rumah Kachung laban Payang bisi aum ka dikerandau ke iya. Pia deh ku sida. Kenu ko cherita bisi orang udah nemu utai ke. Ka dikerandau ke payang nya. Bala ke bujang-bujang orang ke enggau ngayau suba endang nemu magang orang nya nama utai ke ka dikerandau ke payang kenu ko. Nyadi datai meh sida iya. Nyadi maya sida ke datai kin Jabong pun bisi enggau. Bisi mati iya ka enda enggau orang kin. Tang bala ke enggau iya begulai nya orang ke serebak bala sida jamba, bala sida gayau, sida anduk. Kenu ko tak ngemai iya magang-magang enggai nyadi enda. Nyadi kami tu ke nyadi ke saksi lagi enti bisi utai bukai ke tanya orang engka orang enda ulih nyaut. Aku tu. Iya ke ulih nyaut enggau utai ke betul. Pia deh ku Jamba. Angkai iya nanya ke sapa rentak sapa orang ke ngemai anak iya nya. Enggai ke legi nyau ke bukai. Saut. Laban aku tu ke rasuh deh nyaga. Pia deh ku Jamba bejaku enggau Jabong tadi. Nyadi enggau meh Jabong kin. Kenu ko. Nyadi ba runding Jabong din iya bisi ka nguji payang tu lalu ka nguji ati lanjut nya amat ka ke iya ka. Amat ka menantu ke iya ka payang enggau simbah nyadi lanjut nya bekeni ku runding iya. Nya utai ke ka ditemu Jabong kenu ko nyadi iya datai kin datai ngapa baka orang nya. Nya. Nyadi maya iya ke datai kin dia ma Payang lalu bejako. Enda tuai rumah Kachung bejako. Tang ngelak ke iya kenu ko nyadi meri selamat lemai. Ngagai bala kita ke ulih ngenatai kediri ngagai rumah unggal kachung tu. Nyadi aku berasai gaga bendar ati meda penatai kita meda bala kitai ke bela iya ke lebih agi kitai ke enggau ngayau suba bela betulung besaup maya tusah tauka senang. Nya utai ke endang sigi dikerinduka aku. Nyadi kebuah aku ngangau kita sekali tu ngambi kena entu panjai enda jaku depandak ke aku beketu. Bisi enda utai ka dipadah laban nitihka janji ke disebut sebedau aku ngemai kita nurun ngiga anak aku nya suba. Pia deh ko. Payang bejaku. Nyadi kenu ko cherita, Simah tu tadi agi enda nyamai iya. Lebuh maya laki iya nya ke bejaku. Kebuah iya enda nyamai, tu suba udah bisi aum seduai iya ingat kita. Orang nya tadi ka debai iya baka ke. Baik ngapa, janji nya ukai tak janji amat. Ati sida ngelaban deka dibunuh iya. Pia deh ko runding payang suba nadai ka menantu ke sida. Menua nya empai bisi talah kia. Ah nya jako iya enggau bini iya lebuh sida ke nurun ngayau suba. Ingat kita tu. Nya jako iya. Tang udah sida iya ke ngayau din. Iya nyu meda pengering Jabong enda entu berani iya nyebut utai nya. Agi ga orang ke naban tauka ngambi anak iya nya ari jari munsuh endang sigi Jabong. Nyadi nadai endur iya nyilap. Jabong tu enda lah dikemeli ke pia kering tegal pia deh ku iya. Enti orang bukai te sema atak lumpuh nya angka tak janji ba jalai din aja iya. Datai derumah dia amat munyi ku iya nadai janji nya. Tang mutai tu nyau Jabong. Bisi penakut iya ke Jabong diatu. Iya deh tuai. Nyadi. Utai ke ka disebut aku beketo pia deh ko payang tadi. Enti kita ingat ke janji kitai nurun suba sapa kitai ke ulih ngambi anak aku ari jari munsuh ulih nyelamat ngidup ke iya ngemai iya pulai nya meh ke dasuh aku jadi enggau anak aku lanjut nya. Nyadi kitai bela udah nemu. Kengka bala kitai ke enggau ngayau suba enda ngira orang tuai orang ke bujang udah nemu magang sapa orang ke ngambi suba. Nyadi aku berasai gaga enda ati meda Igat Jabong nya tak ulih naban ke iya. Aku nadai belampung ati sigi agi janji munyi ke sebut aku suba. Laban iya ke tambi ke nya nyadi sehari tu aku ka madah ke kita ka nerang ngagai kita anak aku nya endang sigi jadi enggau Jabong mih. Pia deh ko Payang bejako. Nyadi tu enda ulih dibantah tu laban tu janji degaga aku. Udah dek runding kami dua melaki bini ari anak aku ke mati. Nadai ngachau iya jadi enggau Jabong ditu aku agi ulih meda iya taja penadai ba bilik tu. Enti sema iya tak mati laban munsuh ukai baka iya ke belaki ngugi ke orang nadai agi aku meda iya. Tang ditu utai ke disatup iya utai ke ulih nyelamatka iya nya siku ari orang ke dikarap ba menua ke ditu kitai bela nemu. Iya nya meh ulih ngangkat tauka nganti penuduk aku dudi hari pegila lusa. Pia deh ko Payang bejako deh. Nyadi orang bukai lalu gaga magang lalu tempap jari manjung meh laban nemu jabong kering ngelama tu deh. Nyadi nya ke tanda iya agi Sida ke mansang kin Jabong ulih ngambi nya. Ukai main peninggi meligai nya. Bekeni ku Jabong ulih ngambi nya kin. Enda irau ati sida iya. Iran ati sida iya meda nya. Tang Jabong kechit ari dek nemu meligai nya suba ari perabung nya bisi tiang siti kata kin. Nyadi Jabong kechit ari perabung nya terus kechit ngagai meligai. Peda peninggi nya. Ulih dek kechit iya. Dia kitai berunding ke penegal Jabong tu. Dini Payang enda takut deh nyungai bula ke jaku iya. Nya. Nya nama deh orang bukai nyu betempap jari gaga kira meri terima kasih. Meri kati kitai nyebut nya selamat meh ngagai Jabong ke kira nyadi udah bisi bini meh sekali tu. Jadi enggau indu pemadu bajik menua sida nya. Dara Tampun Puji lanjut. Kenu ko. Tang taja baka nya udah sida ke tempap jari sida iya gaga magang ati kenu ko. Meda Jabong ke ulih ngemai nya dia bejabong lalu angkat bejako Jabong. Nyadi meri selamat lemai mega ngagai bala kitai ke udah ngenatai ke dempu kitu. Nyadi semua kitai bela udah ninga nama utai ke disebut unggal payang utai ke dibantai ke iya utai ke dipadah ke iya ngangau kitai kitu tadi. Enda bela ninga kita? Pia deh ko Jabong. Ninga unggal ninga akih ninga igat pia deh ko orang bukai. Untung deh igat akih unggal pia deh ko ngempu indu dara Tampun Puji menua tu. Pia deh ko sida. Au. Terima kasih ngagai sukung bala kita. Iya ke udah setuju enggau penemu ke dibantaika unggal aku Payang tadi. Pia deh ku. Alit enda ati Payang. Iya ngasuh Jabong jadi enggau anak iya. Nyadi Jabong majak ngunggalka iya tak enda ngayaka iya. Nyadi maya nya kenu ku cherita meda Jabong tak enda ngayaka iya, iya nyu majak merening ngagai Jabong ke bejaku nya. Ngambika kitai bela ninga utai ke disebut aku tu. Taja pen kita ninga semaya utai ke dipadahka unggal payang. Aku laban ke nemu tauka ngelala diri empu ukai patut nyadi ke menantu Raja Berani. Iya orang ke baka aku tu. Enti nadai indu bukai ke patut ditangkup aku ila, awak ke aku enda bebini tang iya gamal ke baka lanjut ne. Enda ke aku berani nangkup nya ukai ipak aku. Kita ke meda pendiau aku nyu tuai. Pia deh ko Jabong bejako. Nyadi awak ke orang ke nembiak agi meh ni orang ke patut ku kita. Nya meh ngempu. Endo lanjut nya. Pia deh ko Jabong bejako. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita sida ke bukai enda memunyi. Nadai siko ga berani mantah jako Jabong. Nyadi pia mega jako Payang tadi nadai orang ka mantah. Tak semina Jabong aja nyebut. Apu. Pia deh ko ati lanjut. Enda patut. Jabong nya tak bekenya aku tu nadai ngira ke tuai. Pia deh ko. Nadai nya bangat tuai gamal nya sis nyigat nya deh. Pia deh ko ati tudah lanjut. Nya meda bekenya kenu ko sida nadai memunyi siko. Nyadi enti kita bela udah ninga utai ke disaut aku nya. Enda meh aku tu jadi enggau endo lanjut nya. Kasih ke iya enggai ke iya malu laban aku tu nyau tuai awak ke iya ngiga ni laki ke patut ku iya utai ke patut ku seduai apai enggau indai iya. Nyadi aku baka ke narit diri meh tu. Pia deh ko Jabong tadi aku enggai jaku mayuh. Nyadi enti nya aja utai ka dikerandau kita aku tu ka mupuk. Nyadi enti kita bisi randau bukai au pajak meh aku tu mulai kediri nyau ka belelak. Agi lelak asai aku ke pengudah ke mulai kediri empu ari menua munsuh suba. Laban nyu bendar amat bepantap sepi aku ba rantau jalai pia mega. Pia deh ko Jabong bejako enggau sida dia. Nyadi meda baka nya Jabong pelalu amat endar. Malam hari nya tadi kenu ko enda sampai pagi dia. Orang bukai nganti hari ke nyau pagi ngandar kediri ka berami meh sida tadi. Tang taja pia enda berami bisi mutih dempa sida dia. Tang Jabong kenu ko cherita. Lalu tuchul sempun iya, iya lalu nurun ke tanah ka mulai kediri. Sepi tak baru engka tanyu iya ka nurun ke tanah tadi. Dia mia tak ngasai ke bisi orang tempikap ba belakang iya. Nya kenu ko cherita Jabong malik ke belakang. Peda iya tak lanyut. Pikap ba belakang. Pia dek enggai tauka ka aku sigi enggau dek pulai nitih ke dek. Pia dek ko nadai orang bukai ke patut ngempu aku jadi enggau aku enti nadai dek aku tu mati. Pia dek ko lanjut ka apai indai aku enda ngasuh enggau dek aku enda aku ngira dek tuai nadai dek tuai. Pia dek ko nya nyadi kenu ke cerita anang endo. Pia dek ko Jabong enggai ke dek malu dek meda jauh enda tingga umur tua tu. Nyadi mayuh da sida ke biak nya bala sida lumpuh, sida ukau, sida bangat bisi nyadi biak pia mega ba rumah kami nya sida jamba gayau anduk enda baka ke jai gamal orang nya. Seribu iku nama disebut dek ngagai aku enda meh ukai nama nya ke deka aku. Endang sigi jabung. Pia deh ko. Lanjut bejako tadi. Kenu ko. Nya nama deh meda baka nya. Jabong lalu nikal baru. Udah ka pulai Jabong tu udah nungkun sempun. Laban lanjut madah ke iya mati idup telentang tungkup. Sigi nitih ke iya. Ka iya antu nagang iya. Au. Enggau Jabong meh iya. Kenu ko iya. Nyadi orang bukai nadai jaku. Yah kati ko runding dek Jabong. Pia dek ko orang bukai. Nya orang indu udah madah ke nempu baka nya. Putus ke runding dek. Iya nalah agi nyemunuh diri ila. Enti iya dik nyunggai ke iya. Ih. Nadai endur nya munuh diri deh ketegal aku tu mayuh agi orang bukai. Pia dek ko Jabong tadi. Meda baka nya. Kenu ko cherita Payang enggau Simbah laban nyu nadai runding seduai. Meda anak seduai nyu udah keran amat ke Jabong. Dia meh Payang enggau Simbah bela nunduk nuduk kediri ba Jabong lalu nyembah kaki Jabong minta kasih ke dek enti igat. Ti bisi jaku aku ke salah ngelama tu enda nyamai dinga dek. Anang ngemana ke nya nyadi baik dek meh jadi enggau dek meh anak aku nya. Nadai aku ensayau nadai aku beleman deh. Angka bisi jaku ke enda manah dinga dek tauka bisi dikenatai ke orang tusi kelebih angin enggau ribut. Anang pechaya ke nya dek enti ukai dinga dek pansut ari mulut aku. Laban kadang-kadang mayuh enda orang ke nemu jaku ke ngasut kitai deh ngambi kitai ke enda selali. Pia dek ko Payang bejaku. Ampun meh utai ke sebut aya dek Payang nya. Angat, Igat, pia ga ku Simah. Nyadi kenu ko Lanyut tak enda meleka. Maya iya ke apai enggau indai iya ke nyung runtuk ba Jabong. Lanyut endang sigi agi empikap enggai dengkah ke nya ba belakang tudah Jabong. Aa nama ne nya kepuas kenu ko cherita. Jabong tu amat tak baka orang ke. Kih enda jabung tu. Nyadi beketo keto aya. Ngambi ke nyamai agi dinga dik. Baka anak dik tu iya ke ka enggau aku pulai. Nadai aku ensayau iya deh. Iya ka enggau pulai kin enda baka ke enggai aku sebilik enggau iya. Pia deh ko jabung. Tang enda jadi enggau aku begulai baka kediri nyadi menyadi aku. Pia deh ko. Jabong nyaut. Ninga saut Jabong munyi nya. Nyau rauh-rauh lanyut nyabak ba belakang nyau udah keran amat. Kenu ko nya meda siku nya ke nyabak nya baru iya ngasuh lanyut nya nurun au. Umbah meh nya nyabak. Nurun ga anang tai nyabak ba belakang ku dia empai mati ku tu ngan nyadi disabak. Pia ko. Jabong bejaku enggau lanjut tadi nya. Udah nya nya baru lanjut nya nurun. Nyadi lanjut nurun Jabong lalu nudok kediri. Kenu ko cherita maya Jabong ke nudok kediri lanjut te enda chamang-chamang iya tau dudok ba pah Jabong minta pangku Jabong dia nya. Aku sigi ngagai jauh dik ku. Legi tinggal ke dek. Enda aku beluli ke orang bukai ke ngerara. Pia dek kau lanjut. Enda kala lanjut tu baka nya. Enda nemu nama ke sekali tu. Angkai amat mutus ati jadi enggau orang ke ngidup ke iya. Laban temu iya ukai sengapa dek orang ke ulih datai kin ngidup ke iya. Laban gura tu suba pan iya ke naban ke iya ukai orang sengapa ga. Tang nasib gura nya. Ulih ngelari kediri. Enti gura nya enda ngelari kediri, huh. Iya besatup enggau jabung. Siap iya. Tang iya suba besatup enggau payang. Nyadi leka kitai sida tu iya ke ba rumah kachung dia. Nyadi jabung pan nya udah ngampunka jaku payang nya lalu bejaku meh jabung. Nya, nya meh aku madah kedai aya. Jaku kitai enggau orang baik ke dikelala baik ke enda tau baik ke kering tau ke enda orang nya. Anang kelalu angka orang ke jaku kitai nya enta ninggang bulu kitai malu kitai. Nyadi. Enda tau enda belajar ari utai ke udah nyadi. Pia deh ko. Aku ke bendar iya enda ga ku bangat ngekih nya deh. Enti utai nya patut dinga aku. Tang aku ka nguji ati kita sebilik. Ngamat ke jaku dek suba ke enda. Nyadi pia mega aku ka meda lanjut nya. Ba amat ke ka jadi enggau aku ke enda. Enti nya ari ketegal dah suah tauka dipejal seduai apai enggau indai aja. Ukai utai ke amat nya. Ari nya aku ka nemu nyadi diatu udah meh ku nemu aya pia ku Jabong badu kiruh ke nya au bai aku pulai ke bini aku mih. Pia deh ko iya. Oh Igat. Pia deh ko paya. Kena ku au mampul pemalu deh Igat. Nya tajau menaga kami nya. Bai deh pulai kin ke pemai anak aku nya lalu empu deh. Sayau amat meh aku meda nya tang kati ku enggau. Kena ku mampul pemalu aku lalu ke pemai anak aku. Pia deh ko. Nyadi orang bukai bejako nyadi ke pemai anak deh ngai nyadi. Sama iya enggau utai kena mampul pemalu. Pia ku orang. Enti mampul pemalu siti adat, pemai anak deh nya siti adat. Enggai nyadi disama ke deh. Nama deh nadai utai bukai agi dia unggal diberi ke iya. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita kena mampul pemalu iya endang tajau ke benaga nya. Nyadi ke pemai anak iya meda orang nya minta tak diberi iya tanah sebidang diberi iya ke pemai anak iya. Mayuh tanah sida jabung tu. Tang iya ka meri payang nya. Payang tu ke mayuh tanah deh. Iya nya ke berani sebedau jabung bisi suba mungkal menua nya. Kati ku enda mayuh menua mayuh tanah. Nya kebuah siti lalu diberi iya ke pemai anak iya nyadi nama deh sida iya malam nya lalu enda pulai meh mujur ga randau sida iya nyadi lanjut nyu nemu reti utai ko Jabong iya amat ka nguji tang enda ibuh diuji deh pia aku pia ku lanjut nang sigi amat ka kedai. Ari suba meh ku ka tang aku nangi ka apai aku laban iya ke bangat milih tang tu meh peluang aku ulih jadi enggau dek. Enda aku ngira dek ketuai agi menua puluh lebih taun ari aku. Pia dek ko lanjut nya. Nyadi kenu ko lanjut jadi enggau jabung. Nyadi sida iya berami semalam nya. Engka utai ke bisi nadai entu rami ke enda. Ulah ba kelia ukai salai semua utai endang sigi bisi enda anang irau dek utai ke baka nya. Taja sida tepulai ngayau orang ke rumah ukai enda begiga dek. Iya ke enda enggau ngayau. Semampai bisi. Nyadi Jabong jadi enggau lanjut. Jam kitai pan madah ka aku umas nya udah jadi seduai iya. Nyadi ila nampung baru pia ku jam. Au peninga cherita Jabong ba tusun ke 15 leka ka aku ditu. Tusun ke 16 dinga kita baru mujur kena dua iku jadi. Bisi utai bukai kena ngachau ingat kita gura nya iya ke lari suba agi idup nya. Bisi kena gura nya datai baru ngachau ila. Aa ba tusun ke datai kitai ninga. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang lalu meri besai terima kasih ngagai kita ke semampai nyukung channel aku. Arap kita mujur lalu semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.